Now an líon lum tá sulagam tá Bríd ó Carthan na Gaillimhe bhfuil tú an sin a bhríd. Tá mé seo gur raigad tá. Wah, conas tá cursaí siar in Carthan na Drámh. Bhfuil sibh go maith? Tá, tá gachtain na go maith tá an aimsir go hálainn, lá álainn an ghrian a tainmh. Tá muid lig tá an seo san íomhar, Carthan na Gaeilge. An rud is anna bheith ionach, an ghrian ag tainmh, no? Well, no, níl sibh go dá. Well, tá agus, tá se go deas é eáil, mar is sí an bháisteach is mú ecin mu seo. Einúr a haim siar chun an chlár chun na Gaillimh bíonn sé ag dalabáistí orm bhí mí áram. Ní cursaí aimsir tá a bheith a phlé a going tá tú ag déanamh obair na gapal an sin bhí an brandhar an sí Idirlín agus tá sé go hinnta ar fad Gaillimh le Gaeilge. Tá sé tharbheith snásta an síomh tá goibh. Bhí mé antóca leis, tá sibh anna gnóthach. Mar a hálín se fi láthir tá muid a géirí achorú dionhar chun é dhéanú beidir rudín beg níos siimplí agus tá tógrún nua mar chud gon Flantanga tá lista go gnólachtaí Carthan na Gaillimhe tá an seirbhís sin Gaeilge chuir a fáil agus tá sé sin le fáil leis ar an síomh ach tá cúpla den ar bháling gúis do fáil Jackar rudí a úslódáil agus caihamid daling le lei sin caihamid an technoliaachta táid gúsáid a ústáú. Tuigim. Well, dumsa cúna dé for sin agus ní bheith éanaid. Bhí mis se lántásta le bhí gacrod, bhí se go má ag má hééis sin nach lás. Agus thug méid faoineara gosúntaach an Gradam Sheosaimh Uí Ógartaigh atá ar siúla goibh. Beic sé sin... Gradam Sheosaimh Uí Ógartaigh. Tá sé sin is... Tá sé os ceann scór blian ar bhód a bliana, fiíon blian. Anha. Tá, agus is ionintach an óla é Gradam Sheosaimh Uí Ógartaigh hasa mu é an chéad lá díú chun daoine a bhela leis an Gaeilge úsáid agus ceú ar an méid a bhí jontaí sa chathair. Tá sé ainithe in anóir Sheosaimh Uí Ógartaigh. Bhí sé na bhil bhunaithe agus na rúnaí chuideachta le Gaillimh le Gaeilge. Agus bhunaíoch fada siúr le sin a bhunaíoch an Gaillimh le Gaeilge, right? Fada a bhd siúr? Tá Gaillimh le Gaeilge bunaíoch Gaillimh le Gaeilge an míte gafa seach. Fada anna bhá. So tá sé níos sinna fós, tá. Anna bhá. Agus fecham gohfuil oríochta gceis don bútan in na bútóirí fáin siad well airgad gan cédal síos agus fáin siad an pebliíocht agus an meas agus sin an rud a smó bhí bhair daoine nó bhí muid de pléló na gnólachtaí bhí muid rá céáid dúisina a heitnach léad agus sibh chu seachar seo agus poblíocht is mó a henig chun king déirmuid mar hampla sa cheatagóir torasaracht bhí daoine rá go mana te glas as an Pacáiste ghnó a bhíonn ag fáilte éireann agus an sin tá déirmuid an cheatagóir seirbhísí bhí daoine rá an sin in sin mar gur efficí smú bheit chuisteach ar an cheatagóir sin bhí gur rá go bhuacha an úsáid a bhaintead as cúnamh technoliaachta agus an sin fógraíocht fáin siad fógraíocht an cheatagóir mindiala fáin siad an fógraíocht le gá BFM an cébid an óhuaín sin agus an sin tá categóir eile an pobl agus cultúr agus tá sé sin áirithe ag achtam na hoscail a Gaeilge agus ban an goló daoine leas as an na dúisna a thugan an acadamh mu óhíh scláracht allscoile agus bí an daoine sin an ná chur le na Severistanga agus an Gaeilge ólam tuile. Tá sé go má tá cút cheatagóir in omlanna tá cean eile digitach agus rinne mu an camsin hennig an camsin ar an bhód a ri COVID. Plé leis ri COVID agus sé sin áirithe ag an technoliacht an na Gaillimhe agus chuann siad an luach Pacáiste ghnó ráhíle leis chomá go riine tá geirí cúnamh ó híh le rudí digitachá spás eige a mo hí sin an technoliacht an na Gaillimhe agus sin chuann an gála advertiser chuann siad an golóir poblíocht ar fáil
chun siad lo €2,000 go fógraíocht gon bútear omlan agus gCathair mar an ggéanna bíon fógra. So, is fiú go mór go bhhaoine chuisteachar. Tá sé go héintach agus bhfuil na hirirtí si go léir a stig an leat inis. Tá sé dúnta le tá sé. Well, an hirirtí si go léir a stig inis. Rud a dhéanana siad ná chun hana cúig go steach ó híh fihi trí a chuisteach amnachán. agus an sin bí nachú paáiste óla a chuir le chéile ag léirú an ghnó dá hangach agus hena cúig gona agus teach lo sin. Sin ranní na Maltarí hena siad le chéile an teachna se caite agus ranú siad daoine cúganna le an gearliste. Tuigim. Agus is sibh sin na Multóirí nó daoine an taobh nó céhéad bhfuil sé na daoine dermid sa cheatagóir mindial inis tá just arted tá old jewellery ar sráid na sipaí sipa leabhar Charlie Byrne agus an sin tá St. Vincent de Paul. Éintach. agus an sin sa cheatagóir Tarasaracht tá Galway Trails tá Óstan an Harbour agus Óstan an Hardiman agus an sin Sherbís Chastamera tá Gobus fecam an bor in the cane an show which is the phone bus agus Tribes Press agus in sin tá sa cheatagóir digitach tá Fluffbag cólacht Allen Irish Sock Society seo ghnó agus tá an únéir ón fólan agus bíon si pléad a stoppi agus in sin tá tunta agus in sin Public Culture tá Kickbag Aglas Chláisteach San Nicholas agus Ospis na Gaillimhe. So tá réim se lehan in sin idir beg agus mór agus éagsúlacht. So tus rá an gur féidirlum mar hampla dul seachta aonanna áitina sin agus mo chuid ghnó a dhéanamh as Gaeilge thar an cúntar. Well tá áitiní déimiid I déimiid in ngahar na Gaillimhe, ma hen tú stacutín óla ghnó. Agus ma déimiid the matisi tíocht an iske Gaillimhe, agus tá tú géir ag bílan a bhfuil sévi sin éige le fálan. Bol hen dal stacutín óla ghnó, seáil an bílan, curgóiachal an mílan, agus just seáil an bhfuil an duine sin ag freistal ar an níhe bhéstaháin le do grúpa. Agus chorin ceiste sin an rudís mu gcóí rád a daoine, chorin cheist. Agus, má tá éileh a rud curfar a fáile. Tá go a héin nach tigla sin ché tá chur sévi sin éige bhein sin chola lá fad ike. A bí mu molla go bhíine, John Kinchi, nó hatú gal go dí áid, go mór bélan nó má tú toirt grúpa leat. Curry cheist, buhailen sévi sin éige, buhailen bí chlá hangach. Agus man bhfuil se acu, well Aibreáin John Changwell a Gaillimh le Gaeilge, Johnny se sinwate. Agus be is an sin go bhfuil mar dúirtú an tail a bhain, don sérbhís. Se agus tá éileh dó, má tá éileh dó curfar ar fáile. Tuigim. Cá henna meid is a going céh bhuaigh na is that na dúis? Na dúis ní móra, well, tá na Maltarí inis spéisiad a Gaillimh spéisiad a Torch Court ar a chola cean gan gnólachtaí seo. Tuigim. Agus spéisiad a Canlo, agus spéisiad a Geri Fallamach dómh hain, a ríist, eáil go pásanta sa látha gnó, go bhfuil an chóiríocht, go bhfuil an stáisiúnracht, go bhfuil na málaí, go bhfuil an dáhangachas le feiceáil, agus má dhéanann siad go sérbhí sin éige, go bhfuil se le feiceáil agus le tót le fisk an customer. I sin ranan siad an bútar amháin as chud a cheatagóir. Agus an sin as an gúig cheatagóir sin ráitir an bútar omlan. Agus fógráid an tar stáit gairteachta sin dúin ar an cin data cúigú bá fichiid go mí Daltana, they on Thursday na Gaillimhe Patrick O'Donovan, they session sin ag Sharman is Bronte Specialta, Óstan an Hardiman, Erin Jardine, on Cúigúlafi go Baltana, so they na cúig categóir na búcherí fógraí ar níhi sin agus an búchar Rumblan. Agus uanta bíon dúis na breise, bíon dúis sémuid gun an iarthóir is fearr a rinne iarthas tá stíhar an Gradam gin chéadúr. Tá siad an dúis specialta ó Judy Green Pottery. So, so, bí níhi gasan, agus
ní bhíonn sé roiáda níthe, bí mu tosnú ag sé a chlog, agus bíon fáiltiú beg idir sé agus lehatris sé agus an sin bíon na cantine deir le cúnaé idir seach leis sé agus bí gan na seach agus an sin bí mu na rire bí mu crinne faoi a hocht a chlog mar chamáin le seo junan mudine fí seán don na jaarliste agus chuna mu an fí an sin le chéile fáid cuiú ó mácéil le é sinníana so beag si sin fí an le chéile na má commeráidú bé sin na má commeráide seachtain ruúntar an fógraid agus spéisi le feála níthe chamá well cai mé a rá tá sibh a bhd chun tosaigh oring an seo im lá lé níle le é da agus tá lá smuointí an sin gur féidir chur siúil im lá lia cinnte ach an saoíocht nu an agus an oríocht freisin sin táhaach tá sibh well tá oríocht fíor háhat of dúine mar bhí mu dean áhfuil go rá an advertiser linn ón chéad lá díú agus an cum an trochtála agus an sin réir a chéile nó mar bhí an gradam dal méid fu mu cuiún sin ó gá AFM fáilte Ireland computer troubleshooters mar dúbma an takeadh allscoileacht na Gaeilge agus in sin an technoliacht na Gaillimh agus tá sé sin a beagnáhór ling inis le gem líana í é nachú mór an take aú sin agus siadm gur go chora maithe sin go becinn sé tain an fiúnta san chamá ionach well cai mé rá tá íon orm ghfuil siú ag déanamh an job sin agus go nuir go geall be mé cumáidsúil beidir beag mé híos an Gaillimh agus is féidirling mar a dúir tú téir an ólar a ghnó sin an a bhfuil fá sin ionach ok that's me the fáilte right listen gur mí magad a sin agus go nuir go geall agus beag deir seachtainna bin tanna bh an aimseo bra ar an deir seachtainna Dúna mu sin gur mí maigad tain go náí libh gur mí maigad slán